Perché au sommet de la colline Mabengue, j'entendais Ngonchum pleurer son fils. Elle disait, accouchement bonheur, stérilité malheur, mais la mort du bébé fatigue. Qui sait prendre soin d'un enfant qui n'est pas le sien, oh mon faux ami? Un enfant peut-il tromper sa maman? Si l'enfant trompe sa mère, qu'en dira-t-on? Avec ta mort, c'est le chaos. Me pa me te ma bengangi me norni ngon chumbange ma. Me pa me te ma bengangi me norni ngon chumbange ma. Ye kwali soda kombili nili wele to. Que ferai-je donc, Mwangonchong, pour t'accoucher à nouveau? Voilà tes frères à qui tu n'as pas dit au revoir. Les souffrances de l'amour et de l'accouchement sont supportables, mais la mort du bébé est une calamité. Ouais, Mengonchum, que vais-je devenir? Meka bon la Mengonchum ki agwelel ki mewelen bon bon bana unchola be maga kalabo mama len mayelela kebga kebga tabe jamombolan yon iye beba bombe ye mo Mengonchum. Surung bongi wanzi, tokia bong.